Kurumjari News Live Meeting tabiriba punamapu laki salamna taramna okchari. Asia gi maikaidagi Myanmar gi hanagi President Aung San Suu Kyi na hingli haibagi khudam changdam nirakli. Association of Southeast Asia Nation gi Parliament kangbu amana block asigi hauji chairman oiriba Philippines ki President Ferdinand Marcos Jr. da ngarang taksiladuna Myanmar gi Democratic oina mikhal mai paktuna President oiramlabi aduga minyong hayingi military junta da ku tawduna detail tawduna lairakhiba Aung San Suu Kyi hingli haibagi khudam changdam piyu haiki Asia gi Human Rights Parliamentary singna aduna tawrakliba demand asina hojik Myanmar gi Napitoda military regime gi ethnic Ravi Singh ga loinana nauna khut thokna ba horakpa asigi maru oiba yumfam oigadawribani parliamentary Singh aduna Myanmar juta da makatana mari amata thamdana ba Aung San Suu Kyi gi matang asina yumfam oiraga pusilakpani demand adu ngasi Manila da haugadawriba Asian Foreign Minister meeting gi mangoinana pishinkibani loop asina Asia gi chair amagi thaudang lawriba Marcos da taksiladuna Aung San Suu Kyi gi imung manung sing loira sing amadi medical team ga tongana unaduna wari sanabagi khudongchaba piraba kadada Asia gi Myanmar gi makhataba diplomatic oiba mari sing adu leiba yagani haina su phongdoki parliamentary sing aduna pishinkiba warol aduda chapmanaba Timor Leste Leibaki President John Ramas Forta su pishinki maramdi mahaki lengak aduna Myanmar gi regime luchingba minong hayengi mathakta case ama laukhatpa laikhrabani parliamentary sing aduna Philippines amasung Timor Leste President Anida taksiladuna Myanmar da faziliba Aung San Suu Kyi amasung atopa political prisoner singda adubu condition amata yaudana khudakta thadoknaba hairi Barkhanda chathariba anti-narcotics campaign gi manung chana miyoi taraganipan amasung surrender athubada tawrakle hairi Barkhan state chathariba anti-narco campaign gi manung chana thingkhraba CPI gi member taraganipan amasung surrender tawrakle haina security gi agency singi maikadagi phongdorakli thajabayaba security gi agency gi pau asina makataraduna hingsa gi thabakta mai onthoklaga tangdu leitaba phibam amada punsi maren leinanaba amasung leingakna piriba tongan ba scheme sing asigi khudongchaba fangnaba lottuna Lairiba miyoi kadar sing asina makhatana surrender tawrakpagi thabak lepa leitri miyoi taraganipan surrender tawrakhiba hairiba asing anambana Barkhan gi Bolha region da anti oiduna Lairamba kadar ngaktani haina pau asina makhatana phongdorakli adubu surrender tawrakle hairiba kadar sing adugi matangda Barkhan police ki maikaidagi official oiba warol amata thadorakpa leitri paugi source asina phongdorakpa di surrender tawbagi process punamak loisile supnatangi formal oiba mawongda lauthokadabata ngairi Raksrida leiriba Barkhan police headquarter da pangthokadaba official oiba thoram adu lakliba numit nini humni asida pangthoklaba yai hairi police ki record matung ina hojik state aduda active oiriba amadi cell mana pumba kadar kunthra rom leiri hairi Barkhan police amasung CRPF ki apunba operation na haukiba kha tha khara asida yamna khumang chawsinba ngamlakpadagi miyoi Maoist kadar sing aduda ahenba pressure lakpadagi surrender tawbagi khongthang asi makhatana masing hengalakpani haina lauri handakta lupa crore amagi mana puba Barkhan gi loinaba mahato faba ngamki Strain of Hormuz amu hanna hangdoknabagi matangda Iran amasung Oman gi marakta wari sanakhre US amasung Iran gi marakta nauna irang tholaktuna makhatana attack chatharaknaba thabak amuk lepkhibadagi Iran amasung Omana khwaidagi hena chayenaba oiriba amadi lan asigi sumaru oiriba Strain of Hormuz thingjinnaduna leiriba asi amu hanna hangdoknabagi matangda wari sanakhre Iran gi Foreign Minister Abbas Arachi amasung Oman gi maikaidagi lakhiba delegation aduga ngasi
Teheranada unaduna Strain of Hormuz makha tana hangdoknabagi wafam khanaki haina Irangi Foreign Ministry wangangloi Ismail Bakeina Fongdokre, USA gi maikaidagi numit 18 ni thangna Iralgi mathakta air strike chatharamba adu leibak adugi President Donald Trump na lefhankre. Apps ki order adu Teheranada wari sanaba adugi mawongidena thokibani adubu US ki military gi maikaidagi di makhatana achauba operation sing chathanabagi damakta sem saduna leidi maraksida Iran gi maikaidagi su Islamic Revolutionary Guard Corps gi maikaidagi karigumba US na amuk hanna attack makha chatharaklabadi makhoi maikaidagi lan asi pauthok chauthoknabagi damakta sem saduna leidi haiki wafam asi Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na Washington da Donald Trump ta unabada chatpa aduda mangwainana fongdokibani Iralbu sogatpa Yemen da leiriba Houthi Riven Singi Saudi Arabia gi kapsilakpa drone amana Nongthakta tugaiba ngamki haina loop asigi military wangangloi yaba Saria Fongdoki lan asida USA na Iran gi thong electrical installation sing loinana atopa infrastructure kaya amada attack chathakiba adugi pakhumda Iran na group da leiriba USA gi tongan ba base sing da attack chathaduna laman khumlakli Iran gi lami wangangloi Brigadier General Mohammad Angaminiana Fongdokibagi matung inna makhoina target taukiba US ki base ama thabak sizinaba yadana leiri maru oina Iraq ki Avila leiriba base adu mapung fana thugaina bangamkhre hairiba mifam asi makhatana sizinaba yaragani Israel gi maikaidagi Syria gi kha thangba saruksingda changsilaktuna lam khopchinba haukhre Syria gi state media da fongdorakpagi matung ina ngasi lebak adugi kha thangba sarukta leiriba yamlabak bashinda injin Israel gi maikaidagi lanmisingna changsilaktuna lam khopchinaba haukhre hairi United Nation ki maikaidagi Syria da laktuna Israel gi chathariba international law gi manung chanba matam thabak thauram kaya asi loishinaba taksinkiba adugi noma leiraga ngasi khongthang asi paikhatpani Syria da province ki nongchup thangbada leiriba Yamuk Beshingi Maria amasung Al-Alda khungang singda lanmi sing thomjin naba haurakpani makhoina military vehicle ahum amadi bulldozer ama pusilaktuna mafam aduda leiriba Al-Ardada checkpoint ama semlakpa hauki masida sunattana lanmi sing aduda Yaramuk Basinda leiriba miyamda che pau chaiduna makhoina changsilakpa matamda khungangi miyoshingna maikaidagi lambi thingba amadi atopa manba thaba amata paikhatpa yaroi hairi ningsingba yabadi kumja English aniga kunmari gi December tha matam sangna Syria da lengak pairamba Bashar al-Assad tanthokhraba matung Israel gi United Nation da ngak seliba Buffer Jolda makhoigi lanmi sing thajinaba hauki Israel gi official singna fongdokpagi matung ina kha thangba Syria da security zone ama semba pamnabagi damakta makhoigi oiba lanmi singna atopa lanmi sing leihandanaba mafam adu puthok chauthoktuna thabak paikhatpani hairi Russia gi President Vladimir Putin amasu North Korea gi Foreign Minister So Chun Hui ga unaduna wari sanakre Russia gi President Vladimir Putin na North Korea gi Foreign Minister So Chun Hui ga unaduna awangba thaki diplomacy gi oiba khwaidagi nauna unaduna wari kya sanakre Foreign Minister So Chun Hui na Moscow da chatkiba khongchat adu karigumba makhal amatagi diplomatic ki oiba thoram natraga state ki anniversary leiba natki mahapu North Korea gi Kim Jong Un gi maikaidagi chatnaba haikiba oiramgani haina fongdorakli North Korea gi state media da fongdorakpada Russia gi Foreign Minister Sergei Lagovana invite taurakpadagi mafam aduda thangja numita thungkhibani adubu mahaki khongchat adugi chapchaba maram adudi mapung fana thamkiri miyamna Foreign Minister adugi khongchat aduda Russia gi President Vladimir Putin fawba unaduna wari sanakiba aduna North Korea gi Kim Jong Un ga amuka hanna summit ama pak
पांथोक्लबा याबगी लंबेन सेंबा ओइगनी हाइना थाजनरी रशिया की पाउगी एजेंसी अमना पिरकपा रिपोर्टा व्लादिमीर पुतिन नंगरांग क्रेमलिन सोंगी उन्नबा रोयरबा मतुंगदा फोंदोखिबा वाफमदा नॉर्थ कोरिया की लुचिंगबा अमसुंग मियामबु यूक्रेन गा सोकनबा लांदा लानमीस लिसिंग कया थारक्तुना मतेंग पांखिबगीदमक थागतपा फोंदोरकली सोना पुतिन फोंदोखिबदा लेबाग अदुगी लुचिंगबा किमना रशिया गा लोइनना comprehensive development ama leinabagi lawkhiba wafam adu lendana lei haiki ngakpigani lengdana lei haiki ningsingba yabadi Kim Jong Un na kumja lising aniga taramapan amasung lising aniga kunhumdoi da Russia da chattuna Vladimir Putin ga unaki madugi matungda Putin na North Korea gi konung Pyongyang da kumja ing lising aniga kunmari gi Jun thada laktuna summit ama pangthoktuna karigumba lebak ani aduda atopa lebak ama na attack hek chatharakpada mating pigadori Israel na Gaza sipta mal kaya sangba laikpan ama semgattuna makhoigi mafam kalli Israel gi military Palestine gi manungda leiriba makhoina control tawriba Gaza sipta laikpan ama chauna athuba matamda tumina sagattuna streak aduga chada yankhai adu makhoina mapangar hengatna bahona ki satellite ki maming singna ulakpada hariba laikpan asina apikpa Palestine gi Gaza sip adubu Israel gi control tawriba saruk tangkhai aduga chapchana mayaida khaidokpagi pandamni hauzik fawada tha kharadagi laukhalakpa thabak adudi kilometer kunhumdoi miles tara mari thonba loikre hariba mafam asi Israel gi military na thugai khraba Palestine gi yumkaya gi marakta yauribani makhoina sagatliba laikpan asina samudra khongban oiriba Gaza sipki apunba asangba adugi tangkhai helaklabani Gaza sipna sangliba asi mile kunbanga kilometer nimfuni aduga pakpana mile 8 kilometer 13 ni sip asida Palestine macha lakh kunlom hena leiribani satellite gi lautharakpa maming sing adu paugi agency amana ulakpada Israel gi military na pakhum oina hairiba laipan asi yellow line haina khangnaba adugi mafamda physical barrier oiriba oina sabani haina phongdorakli panba yabdi hairiba yellow light asi mamang chahi gi October thada Gaza da leiriba Hamas militant singa Israel gi nomai kapna bagi thabakta leptana ceasefire gi yanaba ama purakhraba matung semlakpani line adu US na sogatpa agreement amagi matung inna Israel na mapungfana mafam adudagi handokchiba fawba temporary oina leigadabani gi mawongni adubu yanaba purakpa ngamjingai asida Israel paikhalakliba khongthang asi border line ama semgalakpagi khongthangni chapmanare haina Palestine da leiba kayana phongdorakli Modina Mun ki baat ke Astrophysicist Dr. Ronaldo Laishram bu Thagat Khre PM Modi ki Man ki baat radio program chamaga kuntrataruk suba episode ta leba asigi citizen sing na luchingba thabak thoram sing amadi miyoi kya gi pukning thogatningai oiba achievement thagat pada Manipur gi Thobal district ki khangabo awang mamang lekai bungsi budon road tagi lekhidraba Laishram mahazon gi machamanga gi manungda itontonba oiriba Astrophysicist Dr. Ronaldo Laishram yaurakre Modina Science Environmental Conservation amasung Sustainable Development ki field singda achauba contribution pi ki Manipur Gujarat Bihar amadi Dr. ngakpigani Uttar Pradesh ki miyoi sing khangattuna thagatpada Dr. Ronaldo Laishram yaurakibani Modina Japan da base tauba amasung universe ki timeline da nauriba galaxy kayagi cluster discover taukiba international research team amabu luchingkiba Dr. Ronaldo Laishram na galaxy cluster asibu Manipur da leiba top pa Loktak part ki maming lauduna Loktak
proto cluster haina mingthon kibasi leibak asigi chauthokningaini makhoi-gumna nahasing asina malemgi phambakta India bu masak taklibani haiki Modina Vihargi sitam hida Pakistan singbu recycle tawduna public space da miyamna famnaba pham-sing onthokpa mahausagi fibam kanba honabada Gujarat ki umangda India Great Hall bin ama khanhankiba amasung Ahmedabad ki vice area da uchara lakh ahum lising manga hena thakibana chingba panduna thagatpa phongdokhi matang sida News Lab na sandokjaba Manipuri paw loishinjari mityeng tabiriba punamapu amuka hanna khurumjari